Offensive foul, technical foul. Oops, foul, foul. Kabiling. Wow, ang lupit nito. Patayin ko na kaya to. Salvage ko na, chop-chopping ko. Guys, may bagong kalaban si Boss Atan. Sikat to ngayon na flip topper. Kaya, ano pangalan mo? Rock Manila. Pangalan niya? Sa Marble. Marmal. Bigyan mo muna ng isang bara si Atan. Isang bara lang. Sana all, pop-up mall. Yun! Sa'yo. O tangina mo, bata ka ba? Taka na talunin, tangina mo. Itong baboy. Oy, oy! Oops! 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 Oh, foul! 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 Le, foul! Foul! Offensive foul! Offensive foul! Ah! Oops! Bay, basic lang yan, bay. Kilingan mo ah. Ay, bigay. Yun lang. Ang laro yan. Lang. Yan yung laro yan. Hold! Oops! Oh! Galing! Hindi! Oops! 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 May, Paul. Oops! Yun na. Talunin mo lang! Ang laro yan. Bal! Ha? Bal! Hindi! Bal! Grabeling! Bal! Oh. Oops! Galing! 1-0. Basta mo muna. Time out. Inang nga. Mol, bantayan mo siya. Nagkalabi ang papit ah. Oops! Wait lang! Out! Yun na. Out! Zero naman kasi kinurender tayo. Yan yung laro niya. Out! Out nga, di ba? Out! Minus! Penalty! Bay, guys, talaga, boy. Ang laro niya pa. Oops! Ah! Ala! Out! An! Oops! Out! Kalaban mo. Be, pabatang sa makulod ah. Pabatang sa makulod eh. Huwag mo yung basta-basta ishoot. Bombay mo. Ball in the car! Foul yan! Minus. Dali mo! Parang batay! Sino man niya? Apat na foul! Yan! No? Apat! Hinampas mo ako eh! Ala! Makulod ah. Ang makulod eh. Sige lang! Oops! Foul! Oh. Tabi. Hindi, mali! Ano? Ang laro yan. Patay! Bakit to? Ha? Oops! Foul! Offensive foul! Technical foul! Ha?
Oh. Time out. Time out muna, time out. Go pa tayo, go pa, go pa. Wala yan. Wala yan. Ha! Wala yan. Wala yan. Pero ba isa? Oh, out. Out, oh, out. Out. Bigyan mo ng bara. Bigyan mo ng bara. Bigyan mo ng bara. Paano ba sila? Rebound! Hala? Wala. Wala. Ay, wala. Yes, sir! Oops. Foul, foul. Kabiling! Tama mo dapat. Tama di ba? Forman! Wala, hindi naman tayo mo eh. Tama to ko! Hindi. Labas! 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 Ay, wala, yun na. Sige na, surrender. Yun na. Ba't tayo lagi? Bakit sa akin nagagalit? Wag! Tira! Tira! Ay, ano ba eh? Bakit yun dyan? Tano tayo dyan? Balay! Lama ka ba? Patay ni Bay! Depensa na! Foul! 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 Hop! Foul! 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 Ah, Foul! dito eh. Saan? Baba. O, sabi mo ka tan. Hold the Bay. Sa'yo bola, sa'yo bola. Oops. Ay na? Oh, out, out, out. Out, oh, out, oh. Wait lang. Pangalaw, wala ka ba? Oops. Ay na? Oh. Ba? Mumol! Ah! Last ka na Bay! Last ka na Bay! Hindi. Minus yun. Ulas, ulas! Ayos kasi. Ulas! 2 points eh. 2 points lang eh. Oh, Ulas 2 na! points lang. Ulas! Hindi. Ulas! 2 points. 2 points yan. Di dress. ano yung gagawin? Minus 1. Ulas, ulas! Minus 1? Oh, minus 1. Ya, ulas sa'yo, ulas! Nadali ako dito eh. Oh! 4 fouls ka na, si Marmol last. Last na. Ulas sabi! Olas na, olas, Ay, olas. Olas, olas. Marmol, galingan mo. Foul. Foul, foul. Ay na? Ay na, ay na! Wala. Yakap, perat, perat. Ano yun? Ibon. Ano ka, pre? Ano ba doon? Ano? Ano? Talo ka. Talo ka. Ano? Tama na. Eh! Lift up, lift up, lift up. Ina mo, mataya ka ah! Bata ka ba? Tanda ka na. Tanda. Oh. Eh! Ah! Amin mo. Amin mo. Oh, tignan. Ah. Sa'yo mo.